ku convention zimavuta dani atu convention sapita adasankha mtsogoleri wina amauza mpana kuti amauza kuti ayi musamagwiritse ntchito makaka chipani chathu achani timaona anthu akupita akulandira kinako adaitana kumwa ku disciplinary committee committee osungisa mambo sadapiteko kenako davota acho sanchipani nde tongona nsalu yolemba Odya Zake Alibe Mlandu itasintha mtundwe ili ni nkhope yofananira nako sindikuti ndiwoko koma ndikuti yofananira nako ndamaiko Usi sinanene kuti nkhope ili pa nsalu ya Odya Zake Alibe Mlandu ndi amaiko Usi koma yofananira nako ndi amaiko Usi chifukwa chokuti angolemba kuti Odya Zake Alibe Mlandu palibe dzina lawo nkhope yofanana ndi Usi pana kuti pali dzina lawo ndikati wanda Usi awa ya Dr. Michael chabwino kupangira tatamaenda awiri so ndiofira kale ofira ndawina lese MCP imatenga sopenda kufira kuchai kumalowera chakumeneko UTM imalowera so chakumeneko imalowera so kufira kumweko chabwino nayonso Odya Zake Alibe Mlandu tikuona kuti ya finance nayonso zoti gulu meneli ni gulu chabe kapena ndale kapena ndala chipani chabwino pacha magulu kuchakwati kweyo timva kuti gulu meneli ndala chipani ndipo mwini wa gululo tikuona kutsogoloko ngatiso lili la chalichi tiona mpingo Odya Zake Alibe Mlandu church ndekuti tiona amayi akusokesa mu national and ministry kuti kuli chaka cha Odya Zake Alibe la chalichi chabwino komanso ngati lili la village bank tiona ife information wewe palibe kai munthu acheyo timuona atulugira fakunja kungucha koma nkhopeyo ndiyongofananira nako sitingatsimikize kuti ndi yawo kapena palibe dzina mutachiyangana bwino chitenjecho palibe dzina iya pasalupo ndetiona kuti ndachalichi muni wachatulukira ndina banki muzi chifukwa mavuto pasavute mwini wakatulukira kunja kukucha uku zikatero zingokhala mwachinunu ndithu ndachomwe chimaphikidwa chikubwera tidziwa kuti muno wake biyambira iya ndionadi koma ife sitikakuzeni kuti muno wake ndi uyu sitingatsimikize zino zimene zozo pa programu ino kuti muno wake ndi wakuti ayi koma tiasimikize kuti timuziwa komano tonse timudziwa kuti muno wake wa nsalu imeneyo chalichi cha nsalu imeneyi village bank ya nsalu imeneyo nditiyo ndi ndani ndi utiyo cholinga chake ndi chani ndetibwerano tisalongosole tidzafotokoze kuti mpingo umenewu ukupezekera kuti kuli ndani ku mpingo kumeneku bishop wa mpingo umenewu ndi ndani amene akumenya ma anointing kumeneku ndi ndani Odya Zake Alibe Mlandu Ministries kapena Odya Zake Alibe Mlandu Village Bank kapena Odya Zake Alibe Mlandu Political Party kapena Odya Zake Alibe Mlandu Pressure Group tidziwa kuti ndiziti ukaona di ujeni amati ukaona nyanjadi chabwino zipite kungani yathu ina bambo banda mbuyo mutabwera usakamba ngani ya Mumba kuti akuyendera malo a ntchito ndikuona mene zinthu zimayendera koma mukuyenda kwawo amumba aona komanso kukumana ndi mavuto ochuluka amene anthu ogwira ntchito akukumana nawo adakamba kale pa program yathu ija unena kuti tikaphunzira tikakula alesa masaka ntchito ena amambisa mabizinesi mu business muja muli basa anthu ena ntchito magwira ntchito umeneko komanso kabanja kakakhala kuti ayi mwina pali zinthu zingapo zimatha kulemba so wantchito nyumba utakhale pamenepo amatha kulemba garden boy yonseyo ni ntchito foni timalipira anthu amene agwira ntchito dziko muno ali mavuto osiyanasiyana kusemphana ndi malamulo aza ntchito anthu anasiya kuyendetsa nkhani imene iyi yakuntchito ya anthu ogwira ntchito awo koma mogwirizana ndi malamulo a ntchito ndi malamulo a dziko naukana takhati kudandaula takhati kunena malawi amene akuzunzikira anthu akhala kubwera kuotchedwa pali mayi wina m'Burundi mtawuni akuganizira kuti adawotcha mnyamata wina ogwira ntchito wake kuchita kumayika ndi mpeni pambaula kumuganizira kuti amayika mpeni pambaula ndikumamuwaula ndikumathira safu akamuwaula ogwira ntchito ku shopu kwace mtawuni mulimbemo ndithu anthu akuzunzika anthu akumenyedwa anthu akutani akhala kuyenda chigawo kulilongwe tinafu kumpoto tinafu anabwera chigawo chino chakumwera chabwino
Anthu amangidwa nkhanza ndi amwenye kusayankhulidwa bwino kugwiritsidwa ntchito maola opitirira komanso ntchito zosayenera ndi malo ma 8 hours kuwapitiritsa ndi anthu anagwira 9 hours 10 hours osapasa sompata ukuti apume ndalama zomwe akulandira zosafika pa mlingo wa minimum wage kupita ku maisitetu uku anthu alibe magambots anthu alibe zinthu zoyenerera aina ake nkomani ati ayi malamulo omwe tinagwirizana sitingampase munthu otchula ti magambots koma mapezeka njoka mmeneko koma mapezeka zinthu zimene kupeza anthu akugwira ntchito koyika malasha zomwe avala zosagwirizana ndi moto pachaka paja anthu sapita kusaona ndi dokotala kampani imene zimanga provide anthu ngati akugwira zina zake anthu akugwira sementi kumatani komano zinthu zomwe akupatsidwa zosayenera anthu kumagwira ntchito kumalo panda toilet ati toilet yomwe wamangirayo kuiona atamanga ndi njero kwauza inache kuti talowa ndi moni inuyo mu toilet imene kumauza akuluakulu akampani enache ku estate kutcholo kuti alowani kukanika inache kulowa komata mmangiro kugwira ntchito kuti alowe mmene mwa ntchitoyo akuti mazi anthu amakatunga mazi 2 kilometers away mazi akumwa mazi ake osamweka ngadawo wauza inache kampani imwe anitu mwina mutionetse ndinu kuti zinthu zizabwino zinthu msikomosezo kuyenda njira yomwe atengayi ndi abwino tikunena kuti bola isathere pa njira ayipitirize asagwesedwe ulesi unduna enawa mutaonera zimene kumapanga kumatsatira zinthu ziyoda bwanji umeneko komanso pali kwina kokuti aine akama kampani samadziwa kuti anthu ena omwe amathandizira ntchito mabwana ena amapanga anthu awonkhaza choncho alipo even amwenyena kumatutumuka kuli kampani ina ukuku anthu amatolera 300 mina pala ogwira ntchito opoza 500 amatolera 300 kwacha kwa wina aliyese pa tsiku akuli kopano ndi pasamawa suzalowa ntchito akuita zikuchitika kumadula msonkho akulandira 3,000 chakuti pa day kuti makampani oti amapatsa anthu ndalama daily 3,000 etu akuti daily akama ngati ganyu wina nkumabwera madulapo msonkho mazoti aya msonkho imeneyo ngati subwera maso supereka mawa subwera so panopa munthu ukawerengera ndalama zimene zozo pa tsiku kuwerengera pa wiki ndi mamiliyoni mabwana sakudziwa ndekuli malamulo ena pa kampanipo akupanga anthu akuda kupondereza akuda zawo anthu mutunda ku mabwana bwino ndekuli ena kuti mabwana awo ndamapanga malamulo oyipa zinthu zimene zozo si zabwino ndi zinthu zoyipa kwambiri izizi zitapitirira izizi tonse tidakhaonetsa chikondi ndi umunthu ndi kutsatira malamulo a ntchito amene ali m'dziko muno mulipo ambiri m'manyumbamo kampani ina yopanga soya tidakapeza umeneko kuti madzi jigizi soya kamba ina na ntaunimo madzi ache amakatunga pafupi ndi amakatunga chimbudzitero pokumba polowera zoyipa popesoli pambalipa chimbudzi cholowa ndi 500 etu madama kunenepa ngofumuka kuti soya yomwe ikunenepesa tuopelekana goma umene ndiumve umene kumalapiro standards akuyenera kuti azipanga zaululitsa zinthu zambiri kunena kuti adindo ambiri m'dziko muno amangolandira mipando ndi kungokhala sayendera safake amwenyewa chifukwa anthu obwerawa mabulundiwa tokha Malawi tikupanga nkhaza Malawi anzathu powadyetsa umve powachitira nkhaza zosiyana ndi zinthu zolakwika kwambiri tiye tidzikonda nani kuyikapo umunthu komanso kutsatira kuti malamulo a ntchito akutani ndithu mulipo ena nditholo zakudya za ntchito kunyumba mumapasa zotsala pa tebulo ndikulakwitsa mulipo anthu muli ndi anthu m'manyumbamo samanguyang'anani kwa amwenyewo koma ifeyo kunyumba kwathu timatani kuli chaniso kunyumbaku timatani si zili bwino munthu amakuyang'anira nathu munthu amakona khomo lathu timuonetse chikondi ndimanena kuti wantchito wako ndi gadi wako ndamamasunga moyo wako ngati simmadziwa anthu amaonetsera chikondi amenewo ana anuso aonetsera chikondi inu mmakhala magona mukukhulupirira gadi ndi mwanchita nkhaza munthu mtima wake mukuziwa kumva kwawo koma kumva nkhaza zomwe mukuchita mukuziwa tiyeni tidzaonetsaniso chikondi tizichoka kunyumbako kalankhulidwe
athu amene ajati athu sizinyama ya ya ngati tikuona alakwitsa 10,000 azipita motsata ndondomeko tisamangonena amwenya paka chakuti erere chakuti ayi ifeyonso tiyambe kuonetsa chikondi kunyumbako kwina kuti zipita dziko likhale lokomera wina aliyense ya mulungu adayika chikondi pakati pathu tenti dziko ndana akulakuti dziko ndana ndikuyikapo umunthu ndimanena kuti pakadzakhala chikondi ndi umunthu anthu sitima zaberana sitima zafunirana zoyipa sitima nanenana zoyipa m'makampanimo sitima zachitana nkhanza olokuphana koma chikondi ndi umunthu zidachoka tikapumulire pang'ono mmene tikuchitira programu ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Kodi mumachitsata chikhalidwe chathu cha chi-Africa? Kodi muli ndi luso lomwe limaonetsa za chikhalidwe cha chi-Africa? Lowani nawo mu mpikisano wa 2025 Africa Ultimate Hero Search omwe ubweretse aluso 56 kuchokera mayiko 28 nyuma imodzi kwa masiku 52. Mpikisano uwu ndiwofuna kunyadira komanso kupititsa patsogolo chikhalidwe chathu cha chi-Africa. Kwa nthawi yoyamba mpikisano wa chaka chino cha 2025 ukuchitikira kuno kwathu ku Malawi. Zabwinozi zisakuphonyeni. Kodi muli ndi ukadaulo odziwa kumanga tsitsi, kujambula, kuyimba, kusoka, kusema, kulakatula, kuphika zakudya za kuno kwathu? Musachedwe, lembetsani kuti mulowe nawo mu mpikisano uwu. Mphoto zake ndi zapamwamba. $20,000 ulendo kasangalala ku Island, galimoto latsopano la Toyota Lava 4 komanso kukhala 2025 Africa Ultimate Search Hero. Kuti mulembetse pitani pa tsamba lawo la internet www.africaultimateherosearch.com. Chigawo chachiwiri cha programu ya gwede tikupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo. Timanena kuti ingati muli ndi malonda amene mufuna kulengezetsa maprogramu athu kuno timapanga zimene zitabwezani tikulengezitsereni kuti ayi malonda anu apite chitsogolo. Ndikulandeni chigawo chachiwiri pambanda. Zikomo kwambiri. Kuchipatala cha Queens department ina kumeneko imene imathandiza anthu matenda apakhosi komanso akhutu kulibe magesi kwa masiku angapo kwa nthawi ndithu. Zinthu zomvetsa chisoni. Timakamba poyambapo nkhani yokhuza ku department ya impyo. Makina kuonongeka. Makina kumeneko apa masiku ambiri ku department yomwe amati ENT yomwe imathandiza nkhani ya kukhutu pakhosi komanso mphuno mukakhala muli zovuta anthu fe timadola matenda osiyanasiyana ndiye adagawagawa magawo kuti amene andivutira kukhutu mwina afuna upangidwa operation kukhutu amene andivutira pakhosi amene afuna upangidwa operation kuvutira pakhosi kapena nkhani yokhuza mphuno amatumizidwa chipatala imene amati ENT chomwe chili pafupi ndi Message Johnson ya kuchipatala chabwino chanako chili kufupi ndi kumene koko chabwino zadziwika kuti kumeneko magetsi kulibe ndipo ma operations kuti anthu apite ku theater athandize zikuvuta mpaka na madokotala afika saizi afika nthawi yonena kuti kumasintha anthu kunena kuwapatsa masiku ena chifukwa chokuti magetsi kulibe kumachoka anthu mabomo osiyanasiyana ena achoka kandi kumangochi omwe anacheza nawo ena achoka kusanje ena kha 2 weeks sanathandizike kalikonse usiku ndima wazaoneni anthu afuna kupita kumabafa kuli ndima okhaokha komanso pamene muli ndima chipatala akuluakulu kukhala ndima muwodi kukhala ndima komanso malo ofunika umene wawa okuti anthu apite ku theater kuvutika kukhale kupanda magetsi akuluakulu ku nduna za umoyoko kuchipatala chimechi mukupanga chani kodi muofisi mummatanimo zina zinzofuna kodi muofisi mummatanimo mukamakhala basi dere kunyamuka kwanu wavala tai yako ukuenda chigamoto chopuma mafuta aulere gamoto ya boma tizidana kasa kudziwa muziti simmadziwa mumapanga chani kwenikweni
chimwe chimachitika ndi chani kuti maganizira umoyo wa anthu ena chifukwa chani anthu makhali mtima otere basi munthu kumakhala kumamva kuti operation ikukanika faja vuto la magetsi basi munthu kumakhala kumasangalala kumakadya ndi banja lako kunyamuka pa chigalimoto moyo wako sabwino bwino koma ulindo wako umene ayi tikulakwitsa ayi tikulakwira Amalawi asamaname pali zina zimafunika machawi ino kuti mukakhala kuti mwadwala dzino lomweli mumathamangira kuma private amakupititsani kunja besi mukhala nchidwi chomafuna kuti Amalawi anzanu muzipatala za boma zilanda thandizo labwino kumene kulakwitsa mwina tinakabwera lamulo kuti nduna ina iliyonse ya boma idzipita ku chipatala cha boma ngati kupita kunja kapena private ndalama zikhalizachi alipire mwana yonse wa nduna kapena ma directors osiyana wa mboma adzipita ku maskulu athu aboma pasamapezeke kumulipirira mwana akuti wa director kuti mwina zinthu zinakakhonzeka anthu ena wa mtima wachikondo ofuna kuti Amalawi alandire thandizo labwino alibe chifukwa chokuti Amalawi ndikuzeni anthuwa akadwala amalipiridwa ndi boma akupita ku maiko akunja amapita ku ma private ali pa masikimu osiyana omwe adakhazikitsa za chipatala tsono za munthu osauka wakumudzi alibe nazo samafuna kutani kumva mukulakwitsa dziko sitimayendesa choncho ntchito simatero ngati malephera siyani anzanu afuna ntchito atumikire Amalawi alesa machito zoti ndiwagwira ntchito chipatala ntchito yanga ndiyotumikira pali zina zofuna kuthamangitsa zimenezi umagwira ntchito chipatala kupatula madokotala manesi ena ndi enachi ngati wamofesi yakuchipatalako ntchito yako njotumikira kama umagwira ntchito kwa DC ntchito yako njotumikira umagwira ntchito ku polisi ntchito yako njotumikira chomafuna umakhala ngati kuti ndi osasiya kumakagwira ku private sector umakhala ngati amwenye bwanyi boma sitigwira ntchito ngati mwenye yayi azikhala bwana big anduna aza umoyo kuli muno motakaendera kuthamangira mesa kumene kuthamangira ndikumene kuku kuti kuli chani kuno kuthamangira kukaona anduna za amene kukosati kuena akatamanga matoilet ndikumakaona toilet kuti ayi muzi ati wamanga toilet za chani kuthamangira ndikukuku kosowa magetsi okumatu akuvutikako tatiyeni dziri konda dziko lathuli ndepaliso nkhani yokuti kuma local government uku kuma district council atha miyezi 3 asanalande ndalama zoyendesera zinthu kuyambira November, December, January zomwe zikukhuza nkhani ya umoyo pajaso kuma district council kunthu amathandiza kugula zimankhwala nkhani ya za maphunziro aphunzitsi kuti alipiridwe masiku anowa zinthu zomayendera ma district council komanso zinofunikira maphunziro pa district zomatengera ku office ya DC komanso nkhani yokhuza za ulimi komanso nkhani yokhuza zomanga misewu ka local government local government maboma zonsezo zasokonekera koma anthu olo mtima wokuti agundike nkhani kakambazi dissertation kuti agunde mtima mukuda pesa alibe nazo akanganidwa ndi zina 7 months kuti tikavota akuluakulu muti munakapaka zinthu za machawi zokuti anthu akukondeni zofunika kumaziunikira mwachangu timatani ino kuma office akuluakulu kuntunda mumatani sitingale ndalama dziko muno zikulibetu ndalama zilipo nkukanika kukagula kankachipangizo kamene kaonongeke kuchipatala kukwizi kukamagetse kapena lokwauza Escom kodi ngati pakuchedwa ku Escom akuluakulu lazima wewe mapita kadi kama isiri mbopo isi tinafe mbala Escom ife tungofa tukulibe situ kuzoa kuti anthu apangali fasa nakambe zomesa chisoni kwambiri chabwino tipite kungani yathu yotsiriza pamabanda pali kusinthana mawu kumene kwabuka pakati pa president wa South Africa ndi ku Rwanda yokhudza nkhani ya nkhondo ya ku DRC President Cyril Ramaphosa ndi President Paul Kagame akusinthana mawu kudzera pa jatamati pa X pa Twitter uyu akalemba zake nkhani ni nkhondo ya ku DRC chabwino nkhondo ya ku DRC yatha zaka 30 inamba chaka cha 1994 makamaka nkhondo ya ku Rwanda ya genocide itangotha pomwe ati anthu ena kumeneko mahutu adathawira kumeneko malire fa dera la Goma nkhani kuvuta ndi ku North Kivu dera la Goma lili pafupi ndi malire ndi dziko la Rwanda ndaula anthu ena adathawira ku North Kivu ko mahutu omwe adakambitsa gulu lawo lomwe dziko la Rwanda limanena kuti anthu amene wowo amazunza matutsi amene ali kumalire kumeneko ndi fotokoza nkhaniyo komano ndi ayitali koma mongo benthula tsono kumene kuku chomwe chimachitika nkhondo iyi zinazi amangozemberera kumapezeka godi tini kotani ndi lithium zomwe miyala imene iyi amapangira mafoni ma smartphone
ma smartphone onse mumaona pa dziko lapasiwa miyala yake imachoka kumeneko ku North Kivu chakugomako chabwino mabatiri amafoni mabatiri ambiri agalimoto chani zipangizo za miyala yake opangira zimene zimachoka kutiko kumeneko nkhani ndikwamba za electric vehicles magalimoto oyendera mabatiri zipangizo zake miyala yake ikuchoka kutiko ikuchoka kumeneko ma circuit boards amapezeka ma TV wa board ya ma computer board miyala yake opangira zimene zicha kandi ma capacitors kandi machani zimachokera kutiko kumeneko kuphatikizapo ugodi ndiyeno kumene kuku akhala anthuwa akumenyana kenako kunazabwera pangano la mtendere pa 23 March 2009 kenako kunayambika gulu lina lomwe ndi lachitutsi lomwe amaliganizira kuti limathandizidwa ndi dziko la Rwanda chifukwa chokuti amene amalamulira ku president ndi boma lawo ndi matutsi ku Rwanda omwe nthawi jadaphedwa chaka cha 1994 wamva genocide ya 1994 omwe ankati mahutu ankapha ndi mahutu ena anathawira mbali ya ku DRC ndi matutsi ena ali kumeneko komanso wakulamula ndi matutsi ndi kunayambikano gulu sipangano agwizana pa 2009 pa 23 March kuti nkhondoyo kumeneko ithe kukhale mtendere koma chaka cha 2012 kunayambika gulu lina la matutsi lomwe amaziti M23 amatanthauza kuti March 23 nthawi yomwe anasaina pangano la mtenderero pa 23 March 2009 ndiwo anazipatsa kuti M23 lomwe amaganizira United Nations komanso dziko la America kuti gulu limeneli limalandira thandizo kuchoka ku dziko la Rwanda thandizo la nkhondo komanso thandizo la asilikali iwowa amanena kuti nkhondo idambika 2012 2013 asilikali United Nations analigonjetsa linathawa akuti panopa nkhondo inambaso ja ma 2021 akuti chifukwa chokuti pangano lomwe anagwizana 2009 silinakwaniritsidwe pangano lo linali lonena kuti akuti mu 23 akalowe mu gulu la nkhondo la dziko la DRC imodzi komanso asilikali obweretsa mtendere asakhale a United Nations koma apange ina yomwe izikhuzana ndi maiko akummawa kwa Africa ndakuti mapangano amenewowo sanatheke ndi chifukwa chake gulu limene lili layamba kumenya nkhondo ati kuteteza anthu awo M23 yo akuti kuteteza matutsi kulimbana ndi gulu lomwe amati Force for the Liberation of Rwanda la mahutu ndiyeno pa 2021 linamba kuoneka gulu ja la M23 linamba kutenga malo ambiri ndipo linamba kulamulira chigawo china kumene kukulotchedwa Rubaya region komwe kuli miyala yambiri ya cotton ija mapangira ma smartphone ija ndi akuti kumene kukupa mwezi gulu limene lili lakhala lupanga $800,000 ndipo likatenga miyala imene ikani golide ikani chani every 4 weeks limatumiza kudzera ku dziko la Rwanda kafufuko anapeza zitizo zimene zonse ndi mawiki apitawa anapeza kuti gulu lija layamba kulowa layamba kumenya nkhondo kwambiri layamba kubwera ndikuti layamba pakana kufika mu mzinda wa Goma so mu mzinda wa Goma kula asilikali United Nations komanso asadiki omwe anapangana kunena kuti akalithandize dziko la DRC pothana ndi gulu limene lachani la M23 komanso dziko limene la DRC palokha linapeza asilikali aganyu ochoka maiko ena azungu kuti athandize pa nkhondoyi azaphunzitsa asilikali chani a DRC komano kuoneka kuti lili ndi zida zopsa M23 mpaka nano lafika polanda dziko limene lili not dziko koma dera la Goma ndipo likuoneka kuti likugenabe grounds kuti likupita chifukwa dziko la Rwanda amanena kuti silingathe kukalanda dziko la DRC koma likugwiritsa ntchito gulu la zigawenga la M23 chifukwa dziko la DRC pangano lonena kuti matutsi akakhale mu ame anaona kuti ndiyo sagwira ndikuti akubweretsa adani kudzakhala mu ame yawo chimodzimodzi dziko la Malawi simungatenge anthu amaiko ena ndikubweretsa mmene munjamo ndikuti ationerera atilanda because yamfuna azipangabe benefit
kuchoka kumagodi kuja kujani kumata kumali dziko lili kutukuka kutere koma likuba miyala ya dziko lina lake ndife ndikumaona ngati likutukuka palo ninkhani ya tsiku lina ndeno pakatipa tinamva kuti asilikali a dziko la South Africa okwana 13 aphedwa ndi amaiko ena tukamba za South Africa for dziko la South Africa limabwera pambala mbanda ndikunena kuti asilikali athu aphedwa makuti asilikali athu avulala makuti situation uku ndiyotere president amalankhula pambala mbanda defense force yakumene kwa malankhula pambala mbanda yasiyana ni maiko ena omwe amajulutsa bodza kubisa zinthu umachita boti kodi awa akubisa chani kodi zikunenedwa zinzabodza kapena maona so dziko la South Africa linapita ngati mbali mozi asilikali la United Nations ena pasi pasadiki ndeno media ya ku South Africa ako inanena kunena kuti dzia president Ramaphosa waopyeza president Kagame pazomwe akuchita kuti iya isamusekerera athana naye ndeya Kagame zimene zimalembedwa m'matwitter ndeya Kagame papeji yawo ya pa X yomwe timati Twitter anavomereza onena kuti iwo akhaladi akukambirana ndi president Ramaphosa kukwana kawiri koma zomwe zikunenedwa ndi atolankhanizi ndi zabodza zokuti president Ramaphosa wapereka chenjezo ku dziko la Rwanda zimenezo ndi zabodza akuti mwina ngati Kagameyo akuti mwina ngati Ramaphosawo analankhula muchiyankhulo chakwawo choti Kagame sanazi koma muchizungumo palibe pomwe president Ramaphosa anachenjeza kapena kopyeza akuti chomwe akuziwa iwo Kagame Ramaphosa anapempha Kagame kuti aonesese kuti asilikali a dziko South Africa ali ndi magetsi okwanira ali ndi chakudya chokwanira ndi madzi chifukwa chokuti kulanda kwa M23 kwapangitsa kuti kumene magetsi asakhaleko komwe ku base yomwe kuli asilikali a South Africa madzi asafike chakudya chokwanira chisafike ndakuti wanatsimikizira kuti aya amene ndapatsa zakudyazo chomwe akulankhula Kagame ndiye akuti South Africa isiye kuzitenga ngati kuti ili pa udindo ofuna uyondi ofuna kubweretsa mtendere ngati katswiri ofuna kukhankhala pakati kuti abweretse mtendere komanso akuti ngati South Africa itayerekeze kulitosola dziko la Rwanda dziko la Rwanda ndilokhozeka kubwezera chamtopola china chonse tsiku lina lililonse ndipo akuti Ramaphosa kulankhula kwa Kagame pa Twitter apo mubange ndithu pa X po kuti po Kagame muone zomwe adalemba sindikukamba za nkamwa chabe za nkhamba kamwa akuti Ramaphosa anasimikizira Kagame kuti gulu la M23 silomwe lapha asilikali 13 a dziko la South Africa audiko magulu la defense force la dziko la DRC amati FADC ndilomwe lapha asilikali osati M23 ndeno pakali pano ndi zomwe zili pakati pa Kagame ndi Ramaphosa komano nkhondo yeti ndiyongozembera kunena kuti ife tikuteteza anthu athu matutsi amazunzika ndi mahutu omwe mahutu amayikidwa kumbuyo ndi dziko la DRC fo amatero amanena kuti mahutu omwe anathawa ku Rwanda anathawira ku DRC kumene ku Kivu ku North Kivu chakugomaku ndi akuti amapita kapanga za mtopola ku Rwanda mothandizidwa ndi dziko la DRC DRC makana ndi akuti awawa amathandiza matutsi azawacha akuti anazikhala mantendere kumene kuchako ndi zida zosiyana fasakana kunoti amathandiza koma amanena samakana afuna kuti akazitetezere koma amanena kuti akuti tikuziteteza komanso pangano la mtendere kuti awa matutsiwa apite mu defense force ya dziko la jadi la DRC ndeno asilikali amaiko siyana 16 ku Africa kuno akuthandiza nawo pa nkhondo imeneyi pasi pa sadiki pali South Africa pali Tanzania pali maiko onse amene ali mdziko chani la sadiki omwe tikuwadziwa omwe mabwera poyera ndikunena chilungamo ndikuliyenaso United Nations ndikuliso ma mercenaries kuli magulu angapo amene akuthandiza komano ankhani ndikuba miyala kuti yamtengo wapatali yomwe akuchita amene wa M23 wa ndi maiko ena azungu pothandizira nkhondo iti fa andizida zopyatu andizida zopya M23 zoposa asilikali United Nations zoposa asilikali la sadiki mwajino dabudi akuzitenga kuti komano ngoti fair atsogolera ku Africa atsogolera ku Africa ndimaona ngati kuti chikondi palibepo chikondi cha anthu awo tosefe ndife anthu akuda chokapherana facha miyala kuti nake angokhala ndi ndalama ndi chani koma nimene zilili dziko la South Africa sili mabisa
ndibwerezeso ni madera da asilikali athu ali makuti pano ali pa position yotere pano ali motere kumene konde kukonda asilikali yawo kumene konde kukonda asilikali yawo sizinazi basi timalize chuchi mwambaliza bwino kwambiri tatokoza kuti mwandizukutira nkhani zathu zalero kupaso ufotokoza zako nkhani ya nkhondo yaku DRC kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede kuzukuta nkhani zimene zimatikhudza ifa Malawi zochitika mdziko lathu lino kunkhalenso maiko ena akunja otizukutira nkhani mwa nthawi zonse bambo Steve Banda ine ndi Selina